Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي». Баккъал АллахӀана везаш ма ву шех кхоьруш волу лай, иштта кхачам беш, тоам беш волу лай шена делла долу даьхнин, ризкъан. Иштта хьулвелла, тийна таьӀна волуш волу лай. ХӀара куьцаш шегахь вовшахкхетта волу милла а валахь а лай, АллахӀе безама бухаханах иза, АллахӀана безаш болу лайнашах ву-кх иза. Дуьххьара куц далийра Делан Элчано ат-такъий аьлла. Ат-такъва, и вай хьалха хьахдира, хӀун бохург ду, АллахӀе амарш ахь кхочушдала, АллахӀо де аьлларг дара, АллахӀе дикане сатуьйсуш, АллахӀе къинхетаме йоле сатуьйсуш, иштта АллахӀо дихкина долу, нахьйу дина долуш долу хӀума хьо гена валар, АллахӀе Ӏазап, АллахӀе бекхамах кхера а кхоьруш. Цул тӀаьхьа шолгӀа куц далий Делан Элчано ал-гӀанийя, кхачам беш, тоам беш волу лай. Ал-гӀина, Делан Элчано кхечу хьадисехь билгал ма-дарра, и хӀун ду, бахам бохург ду иза, ليس الغنى بكثرة المال, дукха даьхни хилар и бахам бац цунна, и вехаш верг и вац цунна аьлла, الغنى غنى القلب, вехаш верг бахам хӀун бу иза, хьан дог дехаш хилар, хьан дог дехаш хилар, и ду хьуна. Хьайна делла долу хӀуманна кхачам беш, тоам беш хьо хилар ду хьуна. КхоалгӀа куц хӀун дара, ал-хафийя. АллахӀана дезаш долу сифаташах сифат ду хӀара ал-хафий. Хьулвелла, тийна таьӀна. И хӀун бохург ду? Хьайн дегӀе, хьайн дегӀан тӀехь болх беш, Ӏибадат чу ваьлла, шен нафс кӀелхьардаккха хьулвелла волуш волу стаг ву-кх иза. Гучо нахала вийлар, цхьа нахана юкъахь цхьа меттиг езаш, цхьа хьалхавийлар дезаш воцуш, цхьа дарже сатуьйсуш а воцуш, шен дегӀан тӀехь болх беш, тийна таьӀна АллахӀана болх беш волу лай, АллахӀана везаш ву иза. ХӀокху хьадисехь вайна дуккха пайданаш болу, царах цхьаберш хьахийр бу вай. فيه أن التقوى, хӀокху хьадисехь гучудолу кхерар, Делах кхерар бахьана ду-кх иза, سبب محبة الله تعالى, АллахӀе безам бухах, АллахӀе безам тӀебоуьйтуш, АллахӀана безачарах хир ву-кх иза такъва, Делах кхерар цуьнгахь далахь. Иштта кхузахь вайна кхин вугуш долу АллахӀа, أن الله تعالى يحب العبد, баккъал АллахӀана безаш ву-кх и лайш, кхачам беш, тоам беш, нехан карахь долуш долу хӀумане сатесна боцуш, цаьргара хьашт боцуш болу лайш, шена делла долу АллахӀо даьхни, ризкъан кхачам беш, хастам беш, реза болуш болу лайш АллахӀана безаш бу уьш.